først var havet. Havet lærte oss å teie. I seine sommernetter satt vi ordløs, såg sola brenne ut saman. Helt ei hand lente hovudet mot ei skulder. Så var ikkje havet lenger berre havet. Kva kom til? Kva skapte handa som skapte skyer, isflak, en lysande blå flaum, stjernehopar, innkransa, ei rørsle mot aust? La handa sige ned, sjå det skapte. Landet kom til, tvinga seg fram, sigande inn frå nord og sør, skapte ein fjord, ein himmel over, eit hav under, og landet ber restar av hav, blått, vatten, elvar, tjern, alt nærer havet, slik handa nærer verket. Han løfter handa, fjerde gong. Spor av stjerner, strødde lys, som heimar langs ein fjord, eit nes, ei vik, og menneska for små til å synast, driv dette havet, dyrkar denne jorda, og havet lærer deg å teie.